Lilian Sang Hyang Kalantaka. Kateking sakuwehing wong ané luh ané setia narang janda. Iya, iya. Wong apa puri kanang setra pada mayu. Puri kanang catus patra. Amin. Wong Ida Gusti. Iya, iya, iya. Iya, kanang Tarulata. Mijil Sang Hyang Baskara Dipati. Bukuna akeketan marikanan Tarulata. Ring pasar Kalianget kacritayang sané mangkin. Yén makudang-kudang parjana, panjaké ring Kalianget sané madrebé kagunan, madolan ka pasar. Wiakti semeng sampun ipun mabidabdab, nabdabang daganganipun sané ada ring pasar. Mapané suba tamis tumbang acala Ida Sang Hyang Baskara Dipati, jalan énggal-énggal, jalan éncol ati. Pang énggalang mulih, énggalang budal, yén anak matumbas mablanja. Mas déwék tiang boh luk mas déwék. Jalan madabdab gelis-gelis imu. Menapa to adep Nyai Adi? Tiang adol ajeng ring kebo. Mentu iluh apa bakal adep? Tiang adep biu, tiang adep rogo, kénten ibu. Wiakti ramé tanpa ingan pasar Kalianget. Punika maka cihna paputaran arta baranané gumanti mamargi becik ring jagat Kalianget. Yén bena madagang sing dadi nyén kéto nyepeng ati. Patut bena makenyem apang nyak tertarik anak mablanja kéto ati. Mula patut kéto darmané madagang, pok, dos manang saya jalan dini pada nongos pada negak. Dadap to, dadap dagangané, Adi. Rikala irika. Gini. Tutu, tutu, tingalin apa ada dot déwa. Ada jaja jero, jero lanang, jero anak istri mriki, matumbas jero, mriki barang mudah-mudah jero. Oh, niki wénten anggur niki. Ning, tutu ada nyamuk, ada misi jaja, apa bakal alih biu? Lah, kéné nih. Jalan biu alih-alih. Tung ngranang basangé bakal. Puniki, puniki jero. Men, nyamuk. Nah. Nih, malu. Masem pesan bibih apa bener? Eh, jero. Oh, puniki, puniki wénten jero, jaja wénten. Biun titiang wénten, anu kesan teng biun tiang bani tekén punika, né wau. Oh, niki, niki, tan. Oh. Eh, sing, sing, tuh, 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 tuh. Ding, roko, roko, luh, roko. Yén kén tuni nika kéto kan sampun. Nah. Yén sing maan roko masem rasa bibihé. Nah, goréké, goréké. Apa? Umis bor-bor. Eh, jero. Dok amah iki rokon, ya. Sombong. Né mara tuni mangadep kopi. Né. Juang, kita tusuk né, juang. Uli ngomong kana kanan, balik kanan pasang. Jadi, wah, saudara luwih pisan kampung polisi kanan pasang. Bangun, Bapa, bangun. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Pangenangan, pangenangan ipun Jaya Prana ketinggal, aduh, penyelamatan. Wong rakyat. Wong désa Laran muta dadi pinangan teka-teka ulu. Apa? Sampun tiang kalih, sampun tiang kalih. Tiang takut, tiang takut. Ring endi ana punikaning manusa? Ngombe praya banget. Ngombe praya nada. Wah, ekian nang warare marikanang catus pada, beri kawak dan pedenger. Ngombe praya. Agira mangan, lung-lung tulang, lung-lung tulang. Mati kita, mati, mati. Ada sida ngamangan. Nyén ngelah panah genep. Mawisésa ya, sakti ya. Duénian makana yé jani bén cepok bakat tadah biak to penyah puk itu. Sampun, Bapa, mémé alih klambai. Aduh, uyun nas ngong. Aduh, ngong bakal mulih. Apa ngong tan sida? Mamaricana sira. Ngong tan mulih. Ngong bakal mulih. Beli kawan. Panedeng ning latri. Tan keni winilang akéh panjak-panjaké masih padang. Ipun I Jayaprana ketinggal antuk nyamanipun makakalih, rauh reramanipun makakalih. Ih, cai parekan beneng. Mirib cai suba nawang gumi kalianget kekenaning gering agung. Wah, bedék gaud kelor. Nyama praya ning emas mati. Cenik kelih bajang. Tuh mawinan. Bos Ida Sang Prabu makejang ajak maseserep. Yén miribane gelem jalan upada liane suba mati jalan tanem. Apangga ngrana yang gumine cemer, ngrana gumine sepeng. Madaging pisan punika Ratu Gusti Patih. Ngiring-ngiring masusupan ring soang-soang. Banyak bebetelan, bebetelan ngiring-ngiring kaliangan Ratu Gusti Patih. Yane keto jalan, unyar-unyaring sunik yapang, terang galang, not bapa. Bapa, jejak, jejak. Ngendén malu dija rasa ada anak cenik ngeling dingeh bapa. Memetiké cai mirib milu dingeh. Uyakti ngasih-asih piragi titiang Gusti. Nah, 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 nah. Yén kéto mai, mai, papakin dija mirib ling anaké cenik to. Sampun nantiang kalih bapa. Beli mémé. Waduh! Sampun nantiang tan panggih. Nyén, nyén, nyén mirib ngelah pianaké. Apa ki mirib raman ia mati, apa makutang kalih nemblaé? Hi. Cai anak cenik. Nyén adan cainé mémé, bapan cainé dija? Mawinan padidian cai dini di pempatan agung. Tiang tan uning. Tuni tiang bareng ring mémé, bapan. Belin tiang mati, bapa kalih. Bapa mémé tiang tan tepuk tiang yén napi mati, napi idup. Nah, yan kéto buka raos cainé, da cai sebet. Né bapa sing jadelin tabung wijah. Aling-aling puri kaliangeté, saunggaling adan bapané. Mejan jalan. Mamekul mareken cai ring Ida Sang Prabu Kalianget. Maka sinah Ida bakal suéca mapan Sang Nata Ratu Catran ikan jagat payung bumi, mula ngayomang panjak to makejang. Lalahan, ka puri, ka puri bareng ajak bapa. Cai parekan bapa, melah kenyenah, rumang anak cenik-cenikné pedalem, ya pedalem. Pascarya sampun tambis prapta, parikanang puri Kahyangan, ih, cening bagus. Nénéné puri Kahyangan itu sing jadol lén jalan. Tangkil, tangkil cai ring linggih Ida Sang Prabu. Titiang iring, titiang iring, Ida. Saksana rakriana songaling. Tumujuking puri Kahyangan. Parek ri pangkajan Ida Naranata. Nah, adéng-adéng alon-alon. Saksana Sri Jaya Prana. Mamekul ring linggih Ida Sang Prabu. Kahyangan Déwa kaliran tanan wana. Inggih. Kawina sida ring puri Kahyangan, I Jaya Prana sampun yén kudang tibanipun mamarep. Dahat kasayang kuéman antuk Ida Sang Prabu. Wiakti bagus sangayang-ayang rupanipun I Jaya Prana. Wiakti waluya Sang Hyang Semara nyalantara ring kahyangan. Sifat pun pengajar. Wiakti sajebaging jagat Kahyangan sapasirugi para kaniaka, para istri sané wénten. Wiakti buduh paling ngasinangeton warnanipun I Jaya Prana. Driji lurus. Kampuh bayan botol. Wiakti rupa lan kasusilanipun Jaya Prana manut pisan. Gumanti ten iwang Ida Sang Prabu sayang ring kawéntenanipun Jaya Prana. Subinanan ring bagus Bakti Agusti nglarang nawa nadya Wiakti punika kasekala Hyang Desa. Tanang, tanang, tayung, tayung. Né sedeng melah Jendra Teguh, Nyoman Jayaprana. Né suba namis nunggang acala Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Apang sing sangkaning Nyoman, sangkaning tiang I Jendra. Kasép sapamedal Ida Sang Prabu, mapan kon Ida ngwangun peparuman buka jani Nyoman. Uduh, Jendra anaké buka cai. Yané kéto jalan. Madabdab tangkil ring linggih Ida Sang Prabu, murtining jagat Kalianget buka jani. Nah, yané kéto jalan gati-gati, jalan énggal-énggal, Man. Sida. Saksana prapta ring puri. Jalan Nyoman, Jendra jalan tangkil ka puri. Saksana sida ngranjing ring dalem Puri Agung Kalianget. Ring Kerta Basa. Dayang-dayang Ida Sang Prabu. Sampun samapta. Nabdab saupacara, nabdab upakara pirantining pamaosane. Kedah Ratnayu tanpa sirih. Nah, kadi ati gedé ngajak pekerjaan. Mapan Ida Betara Dwagung koné ngwangun pagundem, ngwangun pamaosan buka jani di Kertagosa. Da nyén nyai bakal tuna sayaga. Nabdab saisin upacarané. Mas déwék diamuk, makasami sampun nabdab. Madya ramping. Sampun pepek. Watekin wangkil Ida Sang Prabu. Irika watekin. Para yodan Ida Sang Ratu. Iya, tawang. Ah, bertahan di kandang paparuman. Wantian pada matanang, matanang, sira para sampun. Wangsul sawang dalem layare. Ya, ya. Wah, aduh, aduh, aduh. Wah. Duh, duh. Masuk tuh, berangkat. Lumampah, lumampah. Baris. Ayo, kurang yatna kalang ada. Ayo, kurang yatna kalang ada. Mantri Asep. Para pujangga Resi Aji. Ya, ya. Pada becik kakena kilanang lungguh tebih. Mas déwék tiang aran beli mas déwék. Sedangin di penangkilan paduka itu. Nyangka sapetekanipun Nyoman Jaya Prana. Duaning punika maka panyelimuripun maka sami. Tansah ipun I Jaya Prana manguliling mawas-awas wateking penangkilan. Minakadi wateking wanjera panyeroane maka sami. Sami panyeroane pada makenyung. Pamudi ngambil idepipun Jaya Prana. Nawan natya. Gelar sira sang pareking aji. Napak sedi tansah anyakupan tangan kalih punika Jaya Prana. Kuryana saunggaling. Luwirnian ora kuryana patih Arya Widura marikanang asti. Abinawa karura karo katur. Tansah mawawas wateking penangkilan. Menawa sampun samapta, pepek para sawa. Hi. Cening Nyoman Jaya Prana. Mapan satmaka cening bungan penangkilan. Donyen tuna siaga, donyen tuna bakti. Pang dadi conto, apang dadi tatuladan. Subatek penangkilané parekan ki, panyeroan ki, wakitungin cening Jaya Prabu. Ratu Gusti Patih, nawegang titiang. Dumadak makasami punika baos Palungguh Gusti. Sida kantuk titiang ngamargiang, tan ngawi sepukan kawéntenan titiang ri sajeroning penangkilan sakadi mangkin. Oh, apang kéto. Apang sing ulian Nyoman, ulian cening. Ngranang wibawan bapa wetuun apa krana kéto. Mapan bapa natat anaké buka cai. Mai ka puri Kalianget. Nah, nah, yan kéto pada pejang, wang jero, parioda, iya, no, ya. Mapan Ida Sang Prabu ayat medal. Singasana maniké palinggihan Ida Sang Prabu. Dapdap kéto. Né kénkén dadi tumbén cai sah. Jantos titiang Gusti Patih. Nah, énggal-énggal, énggal-énggal. Sang Natek Surya Padani, Ratu Sang Prabu. Murdaning jagat Kalianget kadi kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Duaning puniki, para patih panjak-panjak, pamekas para kadéwa, I Nyoman Jaya Prana sampun napak séti anaweg nadia. Pidaging raris medal, medal Palungguh Cokor Déwa Dwaga. Warnanang kari mijil Ida Sang Maharaja. Déwa Kala Nata Kalianget Natanana. Dawuh kalih sampun ayas. Mijil sirep sripati. Nah, kampuh bebayan. Oh, Luir Sang Hyang Surya kuwijil saking udaya giri kanelasaken peteng ikanang jagat. Mangkana kanan sira Maharaja. Paman, rakriyana saunggaling anak. Yén tibané makudang tiban gelah suba Nyakrawerti, nyéngkéngang jagat Kalianget. Men kénkén, ada mirip pakrimik panjak, pakrimik para penangkilan. Ané pani paricéda nyacad. Tan bakti kering linggih manira. Tuh ki uningan paman. Dwagung nawang titiang. Yén mangkin ngriki ring sajebaging jagat Kalianget makasami ipun I Panjak mamuji kadi linggih Cokor Déwa napi mahawinan. Duaning pidabdab Cokor I Déwa gumanti ngamertaning kauripanipun. Maka pajuananing wadwa anggo sira wibawa gumanti nyekala iriki ring jagat Kalianget tuang. Paman, yan akéto tusing ja pelih buka satuan Paman. Bilih-bilih sesukat ada ia I Jaya Prana. Dadi buka cangkoké ané luung man lantas soca melah. Dadi katekaan rasayang gelah Paman. Kénkén mirib kapineh baan Paman, beneh apa pelih di pakayun gelah. Dwagung madaging. Kadi atuning kembang tawon, kadi bunga lawané tamulilingan, anut manut kawéntenanipun Jaya Prana ring linggih Cokor I Déwa. Saja pesan Paman. Hi, cening. Jaya Prana neng-neng dong ngejeh-ngejeh negak. Mai dini di samping gelah negak, Nyoman. Mai, Man, mai dini. Kejeh pudian cai takut. Nunas ugra. Men kénkén. Sadurung titiang jaga matur natah kadi ketil pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Pinih riin nunas lugra, titiang waluya I Teki wénten riki ring sorning taru, ring sorning Gunung Mandara asapunika. Da cai nyatua liu, Nyoman. Pamekas, mapan makelo gelah tuba tusing mireng wiraman cainé. Ané dahat luih manuting gulu lagu, isin candané sing ja keles, tusing ja lempas, Jaya Prana. Sumaling. Neng-neng to jemak lontar Ramayanané di gedong daja apa? Apang to wajiné tekén Jaya Prana. Titiang sairing Dwagung. Yén suba cai makakawin rasa-rasa di pinggirning suarga pakayun gelah. Sampunang Cokor Déwa banget ngajum kadi déwék titiang. Dwagung, puniki cakepan Ramayana. Nunas nugra. Nah, nah, negak, Paman, negak. Jaya Prana. Né kakawin Ramayana sargah. Kapertama, wirama. Pamadeng Ida Sang Prabu Dasarata di Ayodyapura, ané dadi gegawokan di guminé to nyén baca Jaya. Nunas nugra kirang langkung druéné Ratu. Lawuhan Jaya Prana. Irika sira Jaya Prana mawas-awas. Uning nikanang cakepan Ramayana kadi. Tansah angucapaken mangajapa. Om Awighnamastu Namo Sidham. Siwa. Ratu. Paman maling arta sengkawé di bengong kéto. Wah, Ratu Déwagung nawegang. Wénten punika Ida Sang Prabu dahat kasub ring jagaté pidaging pirengang. Musuh. Yakti dahat ing gumi. Kawénten Ida ring jagaté sakancan mesah. Ngandap kasor terpuruk lumihat ring linggih Ida Déwagung. Yaya pandita ring aji kabéh. Uyakti kadika wénten ngidang ngamolihang pisan daging sarin-sarining sastrané catur wédané makasami. Sang Dasarata nama sira tan molih. Tan wénten tios gumanti kita maparab Sang Prabu Dasarata sané tan patandingan ring jagaté Déwagung. Aduh, garjita sira Sang Prabu. Nah, nah, mai, mai lontar, mai. Paman Sumaling, yang lontar di gedong aja, ya. Tunas nugroho, jangan bisa, ya. Ayo, ayo. Yén monto dueg Nyoman makakawin, suba sing sandang cacat, juara cacat jainé. Kondén ngelas omah. Nek yén muni liut, panyeroan gelahé ada telung atak, liuné kén kena jani milih. Jak sakita karep jani ya Pranda. Nih, nang ini, aduh, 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 aduh. Bangkiang lantah jit gedé, mirip sing demen gitu. Nawegang Déwagung titiang kari wimuda. Ah, kéto apa muda? Yén kéné mirip belek, kema cai ka pasar. Ngeling-ngeling watek bajang-bajang né mani bikin kena aja. Yén suba maan, uningang kabéh gelah. Ah, kéto Jaya Pranda. Ayo, yén kadu sapunika titiang saingan. Paman Sumaling, paragatang peparum niamon, gelah bakal ngranjing ka puri. Durus malinggih Cokor Déwa Déwagung, durus. Sigra! Ida Sang Nata ngranjing maring lanang rajadani. Héi, banyak-banyak isina malu singgasanan Ida Sang Nata. Tunas nugra Gusti Patih ninggal dunia ngalegar. Jaya Prana mapan ada baos Ida Déwagung, muga kita da cai tiwal. Kéwala suba maan anak luh manut kami kena nglapor ke Ida Sang Prabu. Titiang saéngga. Akéto né panyeroan pada kejang. Para yuda dadi suba pada mapamit. Mapan pragat suba peparuman Ida Sang Nata. Titiang sairing, Gusti Patih. Titiang sairing, titiang sairing. Nah, pada mapamit, pada pamit. Jaya Prana, lautang cai ka peken, mangliling anak luh-luh tu. Kadi asapunika kaledangan Ida Sang Prabu Kalianget katangkilang ka putri Jaya. Inggih. Sané mangkin waliang carita ring jaba Puri Kalianget Pasar Ageng sané dahat kapuji. Pindah ke kiri, pindah ke kanan. Kisih dengan tenebot. Nu tuak. Kisih di tengawan, nu tuak. Sing nyak dadi bir lo kotok né. Aduh, lacur dadi dagang tuak. Makita ngadep mobil ngelah modal dadi dagang tuak. Empat sing sugih-sugih. Yang madagang kopi, tegal sing lah. Aduh, nah kangwang boy. Nasib, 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 nasib. Nah, yén sing dagang tuak nyeledek ngenjit dagang makejang mah. Nak nyak makriuk masih baca cacing, eh. Ayo mabelanja, pah. Walaupun jelema né ka peken, jelema pait-pait makilet konyolné. Oi. Eh, wé, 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 né, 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 né. Ah, né, né, né biu, né biu susu, né biu kayu, né katosang biu kayu, né belek biu susu. Né ada jaja roti, roti kembung. Aduh, man, man, anu, ngebo, anu, apa lipstik? Ngudiang awak mani muani nganggo lipstik. Eh, jangan luh muani, tengah muani gitu. Aduh, sampai debot demone manying, tegap kita naga dah semua. Eh, eh, tuak, eh. Eh, tuak nanggung ilangan, kencing manis, tuak. Eh, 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 ah, né, ah. Né tuak nyuh, né tuak nyuh, né tuak tengah, né, yé, tengah, tuak tengah. Ilang, ilang manis biu teka nak luh, né. Yén ya ngelah panakné, Bok, Betara apa manusa tekané? Aduh, aduh. Arep pun bajang kéné anyang-anyang, cak kumat. Moyong dadi usak, banyu kita mulih, nengok méméné, Bu. Eh, tuh, tuh, bayar tuak aja, tuh, bayar tuak aja. Kalau mana dek, nane tuh, dek, tuh, amah, aku tuak aja, amah, ya, Bu. Aduh, nyén yang lapanane. Aduh. Aduh, cara salah aku mas, tah. Wong kita nyilak kan jak kulitné, aduh. Aduh, pegang tiang medis penglakuan kéné, aduh. I Layon Sari Okandane, manesa ring Banjar Sekar. Sedeng nyujur pasar matetumas. Numas sekar, numas dupa, duaning anak istri, ngamargiang pisan kecap sastra, muagama. Asapunika taler lain. Dayang ane lemot. Kaya busune kamputan. Duh Déwa Ratu, waluya Surapsari tumurun saking swarga. Malemah kiri-kiri Banjar Sekar, kalian. Jaya Parana Mamesti. Atau kacil ulung. Nak muani apa kurang agresif? Man, Man, takon, Man, takon, tembak langsung. Jero, menawi jero ni madué tantri ulung kok titiang durusang suksma jero anak lanang. Nyoman Ayu Sari mulih, mulih. Bocah kepereng jegég di marga, mulih. Wih, galak sajan mémé ni yang nyaman tuh, galak. Galak aja cicing lah panak. Mana mulih, wé, mulih, mulih, Man, Jaya Prana, ayo, tembak. Takon alamatné, takon alamatné. Nomor HP ini, takon nomor HP ya. WA-né. Mulih, mulih, Man, wé. Beledakné, kok. Dong Déwa, Ratu kéné pernah dulu jadi sing dadi urip. Sing bang mulih peteng-peteng, Pak Semang ya mulih. Tapi galak kéto. Nyoman Jaya Prana, dong ngomong kéné, ngomong kéto, jak jalan, kamu alih ke rumahné. Jalan, adéng-adéng jenderal.